Like 8 months ago. 8 months ago. Why you never shoot video now? Madam. You don't see person from Onitsha, they ask for the video. What are you waiting for? Send us money now. Abi, I wan talk am. Send us money. Like say na 1 naira. If you send us money, we go shoot am. Anyway, our phone numbers go dey on top of TV. Make una begin dey call us today for. Make I dey come. Let me do something for you. Let me do something for you. You don come. I no be you again. Let me put something for you so that you know I love you. Yeah, I know. I take care of you very well. Gosh, tomato. See as this guy skin dey muke muke. Anyway, when you want to do the video of that song, na money you dey look for. If I just receive the alert now. Now, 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 I go shoot am tomorrow. I go shoot am tomorrow morning. Wait, your papa na army? No, wetin happen? Yeah, I know why I ask. Shadrach from Lekki, good evening. Good evening, Oga Nedu. How is you? Fine. I talk to Splash. No ask whether the girl get boyfriend, no. Splash baby. Splash baby. What up? Ama akwa manu ma fukwa n'elu. What up? Oh, echekwa m ọsị ime onye o. What up? Splash, how you dey now? I dey fine, oh, my brother. Wetin dey happen? Longest time. Kenke name. Longest time? Longest time. Shortest time, my brother. I don see Splash live for Enugu now. Eh, you don see am? Where una see? I don attend one of the show where she anchor the show now. Roche. Na so, my brother. Na only where una see be that. Man, know whether she don spoil. Talk now. Shadrach, talk. Hello? Hello. Shadrach, good night. Hello? Hello. Good night, good night. Hello, good evening. Another person. Oga Nedu. Hey, oh, mama, my guy, my G. I dey see your son. How is you? Ah, we thank God. Are you with me? Yes, you know say na VGC I dey before. Now I don transfer to Akoka Barika. My brother, dem pursue you for VGC. Nedu, you funny die. For the Bashan wey you dey say dem pursue you. Splash dey there. See Splash now. I dey. I dey hail you. You too fine, no be small. Thank you, thank you. You dey try. You fit apply, abi? Apply within. You said? Apply within. I dey gbadun you, sha. God, you know, grant your heart desire, and we move you to the next level, you know. Amen. Yes, oh, yes, oh. Ah, mama. Oga Nedu. We dey look for money to shoot that ogologo video. How much you go fit give us? Oga Nedu. Eh? You too much. Thank you. Na money we dey look for. You know say all those your swag, all those your news, everything. The day wey all those first tag babes go catch you, eh? Nothing. First tag babes can't do nothing. They can't do more than a dead rat. Nothing. Like, oh, kudos to you, Nedu. Good night. And kudos to that fine lady, you know. Gene. Yes, we are the best. Okay. Onye arụ ọdụkwa ya. Good night. Now, this one where everybody dey ask whether you get boyfriend. How you take dey handle im male fans? You don ever dey perform, somebody your comment box house, "Oh, Splash! Oh!" They never do that kind thing for you. No, abeg o. From Lagos here, good evening. Hello. Titi. Hello. How is you? Fine, good evening. Good evening. How is your mommy? Oga Nedu. No be Nedu, Nedu, no be Nedu. I want to speak to Splash, abeg. Ngwa, sorry. Speak to it. Sorry. Ha. I'm here. Hello. Auntie Splash. What's up? I dey, I'm missing you since I don dey hear your song. Allow me make I hear wetin the person talk. Hey! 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 Okay, make I shift. When I finish, when I call me. No mind Nedu, abeg. How far? Wetin we dey talk? When I finish, when I call me. I like that your song, that your touch Abasa stuff. Thank you. No mind Nedu. Okay, now just continue with good work. She sef dey laugh. Titi, Sir? Where you come from? I'm from Anambra. How old is you? Again, why you wan know now? Talk now. Anambra dey answer Titi. You are a Artist, Linus. Sorry, I no fit answer any name if I no come from Anambra. My sister, say bad. Get out of here, man. Good night. Now, what you go describe your kind of music? How you go take describe your kind of music? Before I come to your new song, Agege featuring Vector. I no dey actually like put myself in a box because I can do basically everything. Okay. So what you see is just a tip of what I can do. And I no go lie, if you that Ogologo song, I no expect say you do that. You do that Ogologo song. You never hear am finish, sef. You won't hear am. I go hear. We know we go hear am. We go hear am. From Owerri, good evening. Hello. Hello, lady. Hey, man of God, how is you? I'm fine, no. I know say you want to talk to Splash. Ngwa, talk to her. Nedu, how you dey? I dey fine. Are we good? Hello. I dey hear you now. How you dey now? Na Godwin from Owerri. I know now, Godwin. I don hear you now. I say, good evening. Nedu, why you no dey pick my call since? Oh! Wetin I do now? Okay, wetin I do now? Pick my call since. I don vex. So No vex, okay, no vex, no vex. I no vex. We don pick am. Oh, sorry. Splash, how you dey now? I dey fine, oh, my brother. Wetin dey happen? Abeg, you fit comot that thing wey you dey put for eyes, make I see your eyes. Ngwanu. I wan see your eyes. Ifugia. Nedu, wait now. Wetin be your own, Nedu? Nedu, wetin be your own? Nedu. Wetin I talk now? Nedu no talk now. I wan see her eyes now. You never see her eyes? Are you blind? Oh, na fine girl na. You get a boot. So na fine girl. But you fine, you fine. Thank you, thank you. You fine. How you dey now? I dey fine. I like your music. I like that your Igbo rap. You like am? Yes. Nedu, stay one place now, Nedu. Hey! See me do wahala. Wetin? Nedu, you no go allow me talk to her. Hey! Oh, yeah, talk now, talk, talk. Wetin concern me and you now? Stay quiet, stay quiet. Stay quiet. Splash. I dey here. Abeg, just keep it on. You dey fly well well. Thank you. Let me keep it on, keep it up, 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 up. Wait, wetin dey worry the big girl? Go! Good night! Go! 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 From Lagos here, good evening, biko. Hello? Hello. How are you, John? Better person. Fine. Ferdinand, ngwa talk to Splash. Good evening, Nedu. Good evening, give one. Good evening. Hey, good evening. Talk to Splash. I'm first time caller. I talk to Splash. You don't, but let us sweet for you now. Hey, Splash. How far? Good evening. Good evening. Make I carry this thing. You are the artist that I love very most. I no dey hear you, my brother. He say he love you pass. I say you are the artist that I love. Oh, thank you. The female artist that I love in Nigeria. Ah. How far now? I dey. I no even know wetin I go talk. This guy wash there. You wash my body join. No be my head alone. Serious, and I'm happy, so I'm a musician sef. I want to feature you. Ah, okay. Na so, na so, na so. Which kind music you dey sing? I'm happy. Which artist? Are you be artist? Are you artist? Artist, na him be like a black face. So Idris Abdulkarim, eh? Eh? Hello? Hello? Hi. Oh, this line dey cut. Hello? Oh, bye bye. I dey hear you now. Hello, good evening. I dey hear you, Nedu. Wetin dey happen? Wetin be your name? My name na Emeka. I'm calling from Surulere. Hey, Emeka, one na. Hey, Emeka, na akokasi, akokasi. Ngwa, you don do. Nedu, Nedu. Eh, one na, how you see? Are you with me? I'm with you. Ngwa, talk to Splash. What Splash na most, eh? Na o nwere nsogbu, ego ole ka o nidiri? Emeka Wondo. Emeka Brazil. Confirm. Hey, Emeka Wondo. Na you become. Splash, not well, I swear. Ego ole ka o nidiri ka a na-emere ife? Akwa ime ife anyị eme, eh? Anyị Emechaa from TV show, ị kpọọ anyị, enye gị account number, ịkwụnye, you pay the money. Nsogbu adịrọ. Ngwa, good night. O, ihe akpọghachi anyị azụ. We need money. Nne, e discharge kọda like this, so don't be my devil. Hello, good evening. Hello, good evening. How you dey? I'm very fine, thank you. Ngwa, talk to us, Franklin. My name is Franklin from Lekki. Franklin, ngwa, talk to. Why una dey always talk my friend Franklin for Lekki? Make she for gree quick. Oya, talk to Splash. All right, Splash, how you doing? I'm fine there. What's up? She baddest. As in Baddest, star boy. Your name is as interesting as Hallelujah. The music I heard you sing. Praise the Lord. Your name is as interesting as Hallelujah. Nah, hapụ ndị a na. I can hear you, my brother. Don't mind him. Thank you. Okay, but I just want to state something here. I appreciate it when I hear female rappers, female artists, and they come My brother, out talk wetin you dey find. Talk wetin you dey find. Allow him to talk Nedu, now. Calm down. Nedu, calm down. Calm down. So, but the issue here is that I just hope you will keep on dishing out good music and also stand the test of time, because we don see a lot of them come from, you know, with their good songs, and before you know, they don fade away. So I just hope your good song and your efforts will stand the test of time. Amen. Thank you, my brother. Nice one. But dey give me show, no be to pray for me. If you dey do child dedication, call me. Burial, all of them. Nedu, wait. She Allow God to use you. She talked something about show. She talked something about show. I won't give you show, in fact. I get one show for you. Oh, shey, baddest. So I don't know how I want to. I go like contact you in person. I give you one particular show. See, no worry. Ngwa, give out your social media handles, all of them. Instagram to Twitter, Na the same, na the same thing. Splash Music. Splash Music. The music ends with K, SPLASHMUSIK. Go there now. Send a message. Tell them the job and how much. All right. Thank you. No problem. Let's talk. Na keku ndira Fabian. Lekri, hey. Like Lekri. Lekri, le something. Hello? Lekki Chunkwa. Hello? Hello? Wetin be your name? My name is Nick Khalifa. Gini? I don't mean your botanical name, your real name. That's my real name. Hey, I talk to Splash. Yeah, you got a good evening for us. Easy Beat, Mike. Good evening. Yes, boss. Good evening, man. Yes, my guy, my guy, I feel that she's not there, honestly. Wetin you dey talk? My brother, your talk sef na botanical talk. You no dey right. Oga Nedu, good evening. How are you, boss? Hey, good evening. It's all right. Thank you, thank you. Oga Nedu, I'm enjoying your show, honestly. Thank you. I'm just looking for like reach you and tell you how exactly I'm like enjoying your handwork. Honestly, I doing well. I should talk from here now. You do okay. No need to come reach me. Tell me. Talk from here now. You do okay. So, okay, I just want you to take my appreciation. I really appreciate your handwork. Thank you. I appreciate you. I appreciate you. Easy Beat. Yes, boss. You can see you too. I respect you too. Yeah, I respect you too, Baba. One love, man. One love. Good, yeah, good evening. Yes, boss. Good evening. Yeah. Thank you. Good night. Hey. Splash, your new music, Agege featuring Vector. Tell us about Agege music featuring Vector. Okay, Agege music na basically about how I started in Lagos. You know, people just see you, they just think say na you just come out, you know, drop from heaven like rainfall. You understand? Just dey do things, dey do things. They don't know say you go through process. You understand? So that's basically what Agege is about. Hello, somebody, our last caller this evening. I don't even let her talk. Hello, Clinton. Ah, Mommy Clinton. Mommy Clinton. Mommy Clinton. Hey, Mama Clinton. Mommy Forget that mommy. Mama Clinton. Hey. Network. Network. Ah, you go pain her, go. You go pain her. Oh. Hey, Mama Osas nko? She dey. Anyway, where our people wey dey for Italy? Una no call. People wey dey for UK, Holland. Hey. Oga J. Our Holland waka, we don go come back. All those time wey we dey show una, hey, say una no take phone call. Una no know where we go. Holland, we're back now. Now, Splash, quickly. Where if people wan get your music, Agege especially, and that other song where that lady from Onitsha asked, where you go take get your songs? My songs Not just okay. In fact, it's everywhere. Just go Google internet. Any of the songs you want, just Google it. Think of am. Just think of it. Google it. You come out, you download wire. Then don't forget to follow Splash on top Instagram, Twitter, and Facebook. Simple Splash Music. The music end with the K. K, yeah. Follow her on top Instagram. Quick, quick, as easy as that. Also, if you also follow DJ Easy Beat on top Instagram, DJ Easy Beat, the last Z na Z E B. Yeah, the beat. Follow Krating Obiang too. Follow me on top Instagram as well. Nedu_Wazobia FM. Until tomorrow, una go na Easy Beat play that song from Onitsha. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.